Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय जावन आसा देवाचे रोचनेचे राखणदार आनी सेवक जावया. सुरवातेक उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी पळयत जाल्यार देवान आपल्या उतरान आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान आख्खी प्रितूम एके भाशेन नवी केली, नव्यान रचून हाडली. A new creation through the power of the word and through the power of the Holy Spirit. ताका लागून ही रचना जी आसा ती देवान आपल्या उतरान आनी पवित्र आत्म्या वरवीं रचल्या. ताका लागून आमी म्हणोंक जाता देवाची रचनाय पवित्र. आनी जेन्ना देवाची रचना पवित्र, हे पवित्र रचनेकूय आमी सांबाळ करूंक जाय. पूण जायते फावटी आशेक लागून आमी ही रचनाचे दुर्दशा केल्या. We have destroyed the beautiful creation of God because of our human greed. Today, let us ask the Holy Spirit to enlighten us. Let us ask the Holy Spirit to fill us with His love, the same Holy Spirit who is dwelling within us. Let us ask the help of the Holy Spirit. As we love ourselves, to love also the creation of God. Everything that God has created is good. Not only human beings, or not only those things which are important for us, but each and everything God has created, it is good and it is holy. Praise the Lord. Hallelujah. ताका लागून सुरवातेक आमी हें गीत गायतले हांव पवित्र आत्म्याक. Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Flood me with your living water and set my life on fire. When we are flooded with the fire of the Holy Spirit, then our minds are open, our minds are illumined to understand everything that God has created has a value and is holy. And we will treat it well and we will try to protect it. So let us ask the help of the Holy Spirit as we sing this song, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Flood me with your living water, set my life on fire, set my life on fire, set my life on fire with your love. All together. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Flood me with your living water, set my life on fire, set my life on fire, set my life on fire with your love. My body is the temple of the Holy Spirit, and God's Spirit dwells within me. Let us acknowledge that. My body is the temple of the Holy Spirit, and God's Spirit is dwelling within me. And when we acknowledge that, that same Spirit will give us or enlighten our minds to look at everything in God's creation with love. Many times when we look at the creation or the beauty around us, and when we see the hand of God, automatically praises should arise from us to see how beautifully God has created everything through the power of His Word and through the power of the Holy Spirit. My body is the temple of the living God Most High. My body is the temple of the living God Most High. I'm His beloved Son, the apple of His eye. My body is the temple of the living God Most High.
I'm his beloved son, the apple of his eye. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Flood me with your living water, set my life on fire, set my life on fire, set my life on fire with your love. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Flood me with your living water, set my life on fire, set my life on fire, set my life on fire with your love. Set my life on fire with your love. Set my life on fire with your love. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We give you glory. We bless your holy name. We thank you for the beautiful creation, for the trees around us, for the birds in the sky, for the rivers that flow. Everything you created with so much of love. Hallelujah, hallelujah. Dear friends, let us thank God for the wonderful creation of God. He सोबीत रोचना देवान रोचून हाडल्या ते रोचणे खातीर देवाक वाखाणुया, दिन वाचुया आनी पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. पवित्र आत्म्या ही देवाची सोबीत रोचना सांबाळूंक आमकां आदार दी. हे रोचनेचे सेवक जावं आमकां कृपा दी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, स्तुती आनी वंदन तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. We praise you, Lord. We thank you, Lord. We worship you. We adore you. We give you glory. We bless your holy name. Hallelujah. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Flood me with your living water, set my life on fire, set my life on fire, set my life on fire with your love. All together. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Holy Spirit, Holy Spirit, God, you dwell within my heart. Flood me, Lord. Flood me with your living water. Set my life on fire. Set my life on fire. Set my life on fire with your love. Set my life on fire with your love. Yes, Lord. Set my life on fire with your love. Let us keep our eyes closed. Set my life on fire with your love, Lord. To understand the value of God's beautiful creation. हे आमचे मन, हे आमचे काळीज तुझ्या मोगान लासोय दुनिया. आनी जेन्ना आमी देवाचो मोग अणभवता, देवाच्या मोगाचो अणभव आमकां मेवता, हे सृश्टीचोय अणभव आमकां मेवतलो. आनी हो अणभव असो की देवाचो मोग आमकां दिसून येता हे रोचणे वरवीं. देव कितलो बोलिश्ट, कितलो मोहिमेवंत हे रोचणे वरवीं आमकां दिसून येता. पूण आयज बोगसोणें मागोया. जायते फावटी आमच्या फायद्या खातीर, आमचे आशे खातीर ही रोचना आमी विबाळल्या.
हे रचनेचो आमी सांबाळ करूंक ना ना म्हूण सांबाळ करूंक आमचो आवाज आमी उबारूंक ना. Today let us ask forgiveness from the Lord. It is a sin not to take care of God's creation. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory and praise to thee, O Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आणि हे देवाचे सोबीत रोचने खातीर हे वेळार आमी ताका दिन वाचूया, वाखाणुया ह्या गिता वरवीं. व्हरतो आमचो देव. हे देवाचे रोचने वरवीं आमकां देवाचें व्हरतेपण दिसून येता, देवाची मोहिमा आमकां दिसून येता. सो ह्या गितांतल्यान सर्वेस्पराची वाखाणणी करुया. आनी पयलो वर्स जेन्ना आमी गायता असो आसा, रोचणार तूं स्वर्ग संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो, मोग करताय सगले रोचनेचो, घे तूं आमकां तुज्या गोपान. व्हरतो आमचो देव, व्हरतो आमचो देव. ताका वाखाणुया, ताका वाखाणुया. व्हरतो आमचो देव, ताका मोहिमा दिवया. व्हरतो आमचो देव, ताची स्तुती गावया, ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. आनी एक पावट ताळयो पेटो. व्हरतो आमचो देव, ताका वाखाणुया, ताका वाखाणुया. व्हरतो आमचो देव, ताका मोहिमा दिवया, ताका मोहिमा दिवया. व्हरतो आमचो देव, ताची स्तुती गावया, ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. रोचणार तूं स्वर्ग संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो, मोग करताय सगले रोचनेचो, घेताय तूं आमकां गोपान. रोचणार तूं स्वर्ग संवसाराचो, बापूय तूं आमा सर्वांचो, मोग करताय सगले रोचनेचो, घेताय तूं आमकां गोपान. व्हरतो आमचो देव, ताका वाखाणुया. व्हरतो आमचो देव, ताका मोहिमा दिवया. व्हरतो आमचो देव, ताची स्तुती गावया, ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. सगळीं व्हरतो आमचो देव, ताका वाखाणुया. व्हरतो आमचो देव, ताका मोहिमा दिवया. व्हरतो आमचो देव, ताची स्तुती गावया, ताची स्तुती गावया. व्हरतो आमचो देव, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया, ताका आर्गां दिवया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, स्तुती आनी वंदन तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोहिमा, स्तुती आनी वंदन. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे वेळार आमचे ताळे उबारून आमी सर्वेस्पराची वाखाणणी करुया, ताका दिन वाचुया. हालेलुया. वी थँक यू लॉर्ड, वी प्रेज यू लॉर्ड, वी वर्शिप यू. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज यू लॉर्ड. आनीक एक पावट आमचे दोळे धांपून आमचे हात आमच्या ओट्याचेर दवरुया. देवाचें उतर आमी आयकोंक वेतले.
त्या उतरांतल्यान आमी समजूंक की देवाची रचना ओ देवाचे रचने वरवीं आमच्यान देवाचो अनुभव घेवंक जाता. हे देवाचे रचने वरवीं देवाचो मोग अणभव आनी कशे भाशेन ही देवाची रचना आमकां फायद्याची हे देवाच्या उतरान आमी आयकतले. पूण तें समजूंक आनी उतर आयकून तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण आंकवार मोरेची मदत मागुया आनी मागुया तिजे लागीं आमचे खातीर विनंती कर म्हूण की हे देवाची रचना आमी सांबाळूंक वावरूंक आनी हे देवाचे रचनेचो मोग करूंक आमकां कृपा मागुया. नमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्वर तुजे थंय आसा. ओसराय मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.